iti agtultuloy pa ilaeng nga pananga lablaban tayo iti COVID-19 pandemic iti sangalubungan gagayem ken kakabsat ket haan arason nga isu iti laped tapno tigasta ket maituloy dagiti proyekto akal kalikaguman ni Mayor Antonio Tony Mariano iti karaytoy umuna nga administrasyon na gagayem ken kabsat. Kas makita tayo mga kaibigan ket alisto iti panaka trabaho detoy kabarbaro nga munisipyo ti Marcos, Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Maragsakan ni Mayor Antonio Tony Mariano iti alisto apan nakipatpatungpal ken pan nakatrabaho dagiti infrastructure projects iti karaytoy umuna a terminuna akas Chief Executive iti Marcos, Ilocos Norte. Sigon iti municipal engineer tinasao nga ili ket addan 15% kinalpasen ti pannakaipatpatakder ti baro a 3-story multi-purpose building adaytoy ket narugyan iti may kadwa alawas ti bulan ti Pebrero iti karaytoy atawen. Joey paiso data ko na nga daytoy korin no basit da ket handa nga sayangan iti oras da takanayon da nga trabaho overtime da pay. So gingana ti alas at di sa atan no duduma. So alam mo makita mo ten ti gapuanan da. Kaya barbaring la ko man salsalut-sudot magkadakwata no maikamakam da kaya into no income panagpiasta to no umay nga tawen. Tabarbaring lang no awan to dati makungkunang ako pandemic. Baga ti Mayor nga inyo nada ti pan nakatarimaan ti balay ti ilida takamin ket no agtudo ket sumrek ti danum ken adda dagiti parte ti dati a munisipyo nga agubo. Iso ti talaga nga inyo nami ta alam makita yung kakapsat dati nga munisipyo basta agtudo agkaras kami. Agkaras kami so nga iso inyo namin. Gapo iti kalikagom ti agda mga ama ti probinsya ani Gobernador Matthew Marcos Manotok adagiti district hospitals iti Ilocos Norte ang mapatarimaan dagitoy ket ti madama apan naka-renovate ti Doña Josepa Edralin Marcos District Hospital iti ili ang Marcos ket nalpas metten ti phase 1 daytoy. Nigo talaga nga isumatikit kita na dagitoy ospital nga panit dagitoy dadaan nga kuan nga sa ospital nga ket ala ka makita ke kuan panakaububranan ket sa pelo ko mata agnay na yun data ginganat ti di malpas. Ket pagyamyaman na kinigaw ta ti kinayat na iti Marcoseños san lang ati ti Marcoseños no dikit diti daya dumaya nga parte ti probinsya kasi ti Banna Marcos uno dito pa no pera. Bagapay ni Mayor Mariano nga iti kabita na panawen ket maiyakar tupayen ti Marcos Public Market adaytoy ket madamada nga isimsim pa dagiti papeles ti pakaypatakderanto ti baro a merkado publiko iti ilida takamin ket kalikagom pay ti Mayor a mapasaya at ti paglakwan ken paggatangan dagiti umili ti ili a Marcos. Ket dagitoy dudumat habang kukami ket dati kuma-market mi. Dati market mi tata ket iso ti idaldalos ko dati lote nga pangi diswan mi kuma. Tikasta ka adan tumat sarili min nga tiyendaan. Apay so nga da sarili min nga tiyendaan tata nga mara makita mo ten talaga nga crowded. So nga napanunot mi ano mo balin mangipatakder kami ti talaga nga tiyendaan nga akomodar kaya kailang may nga glako. So, asidag naman lang ti centro tayo, sir? Asidag mo lang yan takwa. Adan, sir, na
place. Adang idaldalos ko pala. Mamati ni Mayor Antonio Mariano ken dagiti adda iti pagpanday linteg iti ilida anumal paston dagiti establishmento akang runaan aparupat ti Marcos ket hanto metten apaudi kadagiti ili a masarakan iti dumaya paset ti probinsya nga Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit, located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.